Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Sampai halaman 53. Kemarin disini orang yang menuntut ilmu, orang yang menurut, makin berat ilmunya, makin uyuh menuntutnya, makin banyak biayanya, makin gonol ganjaran. Menurut berat ringannya kesengsaraan yang dialaminya pada waktu menuntut ilmu. Orang yang tabah menghadapi kesulitan dan penderitaan dalam menuntut ilmu, niscaya ia akan merasakan lezat ilmu. Itu lezat ilmu, hati lezat ilmu itu ibarat apa-apa tuh baik silang bu sudah. Orang kada ilmu apa-apa seperti di dalam malam yang gelap gulita. Itu ilmu. Al ilmu nurul wa nurullah la yahdi lil as. Dan ilmu itu mengkaya cahaya. Ada cahaya. Cahaya itu penerang bagi orangnya. Yang mana kelezatannya tidak ada sebandingnya di dalam dunia ini. Karena inilah Imam Muhammad bin Hasan. Beliau apabila belajar sampai larut malam, sagin kenyamanan belajar, orang mutalaah, kenyamanan belajar, keasikan belajar, sampai larut malam. Ini orang yang sudah tahu lawan nikmat ilmu. Orang tahu nikmat ilmu, maka orang itu akan mendapatkan nikmat nang lain. Lalu beliau menemukan jawaban, ya. Imam Muhammad bin Hasan apabila belajar sampai larut malam, lalu beliau menemukan jawaban yang menjadi kesulitan beliau itu, umpama ada satu permasalahan nang sidin permasalahan itu kada kau kada ada jawabannya, atau kada kau menjawab, lalu di bawah sidin sebelah belajar atau membaca atau mutola'ah, asik mutola'ah sampai larut malam, timbul jawabannya nang permasalahan nang dihadapi beliau, timbul jawabannya. Nah itu lanjutnya di ilmu tadi. Pasien batinnya ni kalau nonton di TV kena nukar aja, nukar alat saja. Jadi kada berharap lagi lawan tuang siar TV tuang siar TV ini panggapan bajuan mental keropok. Jadi kada mau nonton dulu lah, kita kena nukar alat saja. Jadi kan tumbang sudah jadi tiba dicocok nih handicam lah, jadi kalau nonton. Beliau berkata, di manakah kenikmatan putra-putra raja jika dibandingkan dengan kenikmatan nang kini aku rasakan. Jadi anak-anak raja itu bergelimang dengan harta, bergelimang dengan kemewah dan lain sebagainya, bergelimang lawan nyaman-nyaman, tapi jadi tanding lawan kenikmatan nak aku ada bisi, nah ada akunya nah aku rasakan ini kenikmatannya tak harap ampun beraja kan, tak harap ampun kuat. Itu model dalilnya sini berbeda, budilnya sini
bujur aja artinya sidin cuma modal mutalaah belajar, tapi kenikmatannya rohaniah kehidupannya. Kalau bubuhan putra raja kemewahannya adalah jasmani aja, baju, emas, tempat tidur, rumah, pengawal, itu aja kenikmatannya. Dan kenikmatan yang di luar itu atau jasmani itu kenikmatan semu atau sekadar menipu belaka. Baju aja tak, baju model 2022 dapatnya 2003, hanya pulang kalau berubah pulang lah. Kadang awas kalau nikmat ilmu kadang ada berubah. Makin belajar, makin mutalaah, makin mendapat ketenangan jiwa. Seorang penuntut ilmu hendaklah tidak menyibukkan dirinya kecuali hanya untuk menuntut ilmu. Maksudnya apabila inya kada gawian lain, kada gawian dunia, atau inya masih di bawah tanggungan orang tua, itu harus memanfaatkan sebisa mungkin waktu inya nang masih di bawah tanggungan dah. Jadi apa orang nang begawi beda lagi tekniknya. Jadi begawi sambil belajar. Kalau orang nang di bawah tanggungan waktunya banyak belajar itu harus disuruh sedih. Terutama ilmu pengetahuan atau ilmu pakih. Ilmu pakih ini artinya ilmu pengetahuan. Kalau kalian salah ilmu pakih ya, ilmu fikih ada. Nah dimaksud ilmu pakih di sini ilmu pengetahuan. Nah utama dulu pengetahuan agama hanya karena masalah ilmu dunia. Adalah sejak dari ayunan, ya kan? Ujar Syekh Muhammad bin Hasan berkata, pekerjaan kami ini menuntut ilmu. Ujar sini gawean kami ini kada ada lagi gawean kecuali menuntut ilmu. Gawean kami menuntut ilmu itu sejak dari buayan sampai liang lahat. Gawean kami ini di sini. Artinya sesibuk apapun pegawai menyempatkan mutolaah dan belajar. Pada kawal sebulan sekali, setengah bulan sekali. Pada kawal setengah bulan sekali, makin nancap, makin bagus lah. Ibarat tanaman kerancakan makin sering disiram, makin subur. Apabila kada disiram, tanamannya mati. Artinya mati. Hati itu telinga, panca indera, dan hati itu bagikan tanaman. Apabila kada dimasukkan sesuatu yang berfaedah, maka jadilah layu. Hati jadi layu, telinga layu, mata layu, anggota lain layu juga layu dalam ibadah temannya. Kalau masalah dunia kada layu, tapi kalau masih ibadah layu nanti. Gawean kami di sini kada ada lagi nang lain kecuali mencari ilmu. Gawean kami dari lahir sampai yang lahat itu aja gawean sampai ke mati belajar. Kada orang angkai orang yang letak seminggu sekali, 2 bulan sekali itu yang penting ada paling kurang mengkawal hari-hari. Suatu ketika ada seorang ahli fikih atau orang nang berisi pengetahuan, nah itu digarisi pakai lah. Suatu ketika ada seorang ahli fikih atau orang nang berisi ilmu pengetahuan, ahli fikih itu hanya orang yang mempunyai ilmu pengetahuan. Karena kira-kira ahli fikih ya, ahli di bidang ilmu fikih ada. Sidin bernama Ibrahim Al-Jarahi. Beliau menghadap Syekh Abu Yusuf. Dia datang untuk
menjenguk Abu Yusuf yang sedang sakit, yang akhirnya menyebabkan Syekh Yusuf meninggal. Jadi sini mengelangi Syekh Abu Yusuf pada waktu itu Syekh Ibrahim nana. Kemudian beliau bertanya kepada Syekh Ibrahim, si Syekh Abu Yusuf badi elangi lalu bertakut lawan elang, wahai Ibrahim, mana yang lebih utama, melempar jumrah sambil mengendarai onta atau sambil berjalan kaki? Artinya seorang hendak mati sampat aja lagi anu mujabarah ilmu. Jadi nah ditakuninya nah ditakuni Abu Ibrahim ini melangi Abu Yusuf ini garing parah lalu dielangi oleh Syekh Yusuf. Pada waktu dielangi Syekh Yusuf ini sudah engak sudah imbang malihat Syekh Ibrahim sampat saja betakon sampat saja mencari ilmu. Wahai Ibrahim, apa yang lebih utama di dalam melempar jumrah? Apakah melempar jumrah sambil mengendarai onta atau berjalan kaki? Ujar Syekh Ibrahim, sidin kaya dapat menjawab. Padahal sudah ditakuni si Abu Yusuf nang garing ingat-ingat. Lalu Abu Yusuf imbang melihat Syekh Ibrahim kada menjawab. Lalu sidin menjawab sendiri. Jawab sidin pula. Ujar Syekh Abu Yusuf bahwa melempar jumrah sambil berjalan kaki lebih utama dan lebih dicintai oleh Nabi Muhammad. Jawabannya dan para sahabat Nabi. Jadi di sini nang tebon Abu Ibrahim, Syekh Ibrahim adalah melempar jumrah dengan berjalan kaki. Apa aja namanya kaki? Karena Nabi kayak itu juga. Jangan patahnya Nabi dan para sahabat kayak tujuan. Si Abu Ibrahim itu tak boleh menjawab katakunan orang garing gitu ya. Makanya orang dari tujuan memberi jawabannya. Begitulah seharusnya bagi seorang ahli ilmu pengetahuan atau ahli fikih agar selalu mencurahkan seluruh waktunya untuk mengaji hukum-hukum agama. Artinya ilmu agama. Orang biasa mencurahkan. Kalau dia sudah melakukan yang demikian itu, tentu akan memperoleh kelezatan yang amat besar. Contoh, Pak Haji, umpama sejadinya ahli ilmu pengetahuan. Lalu dengan keahlian sidin tadi, dengan kemampuan ilmu nang sidin BC dari hukum-hukum agama, lalu sidin itu melajarkan ilmu tadi dan mencurahkan ilmu itu sambil mencurahkannya tadi dan sambil mengaji, dan demikian itulah memperoleh kelezatan yang besar. Artinya Pak Haji itu dengan ilmunya dia lalu sudah mengajarkan ilmunya dan lain sebagainya, dan mengaji hukum-hukum dan mengkaji hukum-hukum agama dari berbagai macam ilmu. Sidin ahli ilmu tu deh, macam-macam ilmu, lalu dikajian sidin, diajarkan sidin. Akhirnya sidin itu mendapati kelezatan daripada ilmunya tadi. Kenapa aja kalau bukti lezatnya Pak Haji ini parai aja koler benar. Seorang baru mendapat lezat ilmu. Orang sudah dapat lezat ilmu, para itu koler benar. Orang garing aja, orang ahlul ilmu, yang lagi hidup, lagi sehat, gawiannya mengajar ilmu-ilmu, mengajarkan ilmu dan mengaji ilmu-ilmu gawiannya. Lalunya garing. Pada waktu garing itu sampai jam inya mengajar sehat orang.
Kenapa? Karena orang itu istiqomah dengan mengajar ke ilmu. Ada orang impus ke pesan oksigen bapak pesan sampai jamnya sigar bugar tuntung sigar bugar tuntung mengajar tuntung memberikan pengajaran mengaji ilmu agama tadi babulik berapa pula. Kenapa jadi kayaknya? Karena lagi hidupnya inya yang kayak itu lalu diberi oleh Allah kalajatan ilmu. Orang garing punya kadang. Itu kata jatuh menggaringnya nih. Ada lagi kayak buahnya nih garing gitu. Ada bapak 1000 mati kan ada bapak garing kan ada bapak buahnya nih. Menyana tompet cuman teh atau garing ada yang ada bunyi lah. Nah, jadi itu ngarannya orang istiqamah dengan keilmuan nantinya BI mengajar atau memberikan pengajian atau memberikan kajian-kajian tentang ilmu agama. Lalu apalagi? Lalu mendapatkan kenikmatan kalajatan ilmu. Saya belajarnya nanti amunnya belajar kada ingat waktu saking nyaman kita tahu kenyamanan makan orang lapar harinya hujan-hujan dingin-dingin ajan ada yang ada anu timunnya ada kolnya ada anu apa nanti pucuk ubilinya ada jok papuinya belum ubar apa yang terjadi kada ingat lagi lawan kan nyaman kan aja. Nah itu makin merasa nikmatnya maka kayak itu orang tadi asal orang tuh harus kayak itu dulu cinta menghormati akan ilmu. Lalu bagaimana keadaan dan beliau ini? Ya kata ada orang yang bermimpi Syekh Muhammad ya kata seluruh waktunya maka memperoleh kelezatan amat besar dan ada yang mengatakan diriwayatkan bahwa ada orang yang bermimpi ada diriwayatkan ada orang bermimpi lawan Syekh Muhammad. Syekh Muhammad ini sudah wafat setelah beliau wafat lalu orang itu di dalam mimpi bertanya lawan Syekh Muhammad lalu bertanya kepada beliau bagaimana keadaan tuan ketika keluar roh dari jasad betakun nang hidup betakun lawan nang mati di alam mimpi. Nah, alam mimpi itu ngarannya alam ruh termasuk alam ruh. Kenapa? Karena an-naum akul mau guring itu dan sana kurang mati. Jadi sama alamnya. Jadi jina mau tamimpi imban tamimpi lo betakun wahai tuan saya kayak apa keadaan roh ketika keluar pada jasad maka beliau menjawab jadi waktu itu aku sedang memikirkan masalah budak makatib anak mati jadi aku tadi merasa mujasi aku ini jadi gawiannya khusus memikirkan masalah budak upah budak menulis upahan budak gawe gua hari sore kurang anak kulikan begawe aku tulis namanya yang sudah bayar namanya belum diupah lalu waktu itu jasidin Ajrael datang. Jadi aku kadang merasa rokok keluar sendiri dan dirinya, sakitnya nang kayak tujuh menghendak. Artinya gawiannya nang baik banyakin yang terbaik. Kayak yang sunat, baca Al-Quran, yang lain mengetik tasbih, diketik aja tasbihnya. Dan baca yang sunat nanti jadi karena bisa jual waktu
meninggalnya kena haratan yang baik lalu kada tapi merasa ditakuni orang kayak apa keadaan pian pada waktu kayak apa roh keluar pada awak ujar sidin aku pada merasa kenapa jadi kada merasa pian karena pada waktu itu gawian ku tuh dasar budak makatib aku ini ada masalah budak memikirkan masalah budak hukum-hukumnya banyak jadi garing aja nangaran orang ahli ilmu tadi memikirkan ini khusus insiden ini memecahkan masalah hukum agama hari-hari gawinnya pikir aja berpikir tapi masalah lalu malaikat Ajail datang ditarik nyawa banyak kada merasa kenapa jika ada merasa karena di sini pada waktu itu aku pikiranku lain memikirkan urusan lain jadi aku tidak merasa keluar rohku bahwasanya rohku telah keluar karena merasa timbul banjir dihiga jasad aja lagi rohnya tadi ada dua yang meriwayatkan bahwa pada akhir umur beliau si Syekh Muhammad ada yang memadahkan di akhir umurnya si Syekh Muhammad ini berkata ujar saja mati ingat aku ini sendiri selalu sibuk memikirkan masalah budak makatib artinya itu menulis masalah hukum-hukum perbudakan dan upah budak lalu mati ingat Bapak Residen aku Residen ada aku nih upahnya di Residen ini malaikat Israel banyak orang kadang mendengarnya orang kadang melihatnya jadi Bapak dari kira-kira nah upahnya atau Sidin Pinandu kedua Israel tuh atau Sidin kada Pinandu ya Allah kira-kira kada Pinandu tak jadi Bapak mungkin Israel ini menakuni apa hukumnya ini asik-asik memikirkan dan memberikan jawaban dicabut orang kabar masalah budak hingga aku tidak ada persiapan menghadapi kematian itu punya sidin makanya aku tuh kan kau kisah kayak apa mati karena aku mati pada waktu memikirkan yang lain jadi aku pada siap kada ada persiapan menghadapi kematian munsorah la ilaha illallah zikirullah tasbih di tangan Allah mempersiapkan kematian jadi aku kan tapi merasa sebabnya aku kada ada mempunyai persiapan itu sebabnya pikiranku ini jadi jalan memikirkan masalah hukum agama jadi kan sempat lagi mempersiapkan Azrail datang mempersiapkan Azrail membawa mencabut roh tadi beliau berkata demikian karena tawadu atau merendahkan sidin jadi sidin Papandar ini antara dua ada kalanya sidin Papandar ini karena merendahkan hati atau merendahkan diri sidin kita artinya aku tuh presiden akhir umurnya ada nama kuyan ada nama mendengar sidin itu aja mati semalam Papandar sebelum mati presiden aku aku memikirkan masalah budak makatib langsung nanti orang awam kalau bingung apa itu berarti mati kada dalam keadaan husnul atau kalau orang awam ini kan kayak kalau orang awam itu pikirannya satu aja apabila mati dalam keadaan mengucap la ilaha illallah itu nanti dikatakan husnul itu ujar orang awam itu ujar orang awam kalau orang yang banyak di atas orang awam orang alim orang khawas beda lagi jadi kalau
orang awam mengatakan apabila matinya tidak mengucap la ilaha illallah maka kada dihitung sebagai husnul khotimah. Ujar orang awam. Sedangkan sidin mati dalam keadaan berbandar. Jadi aku memikirkan masalah budak itu mati bisa juga sidin itu menyembunyikan persiapan mati sidin di hadapan manusia supaya jangan kelihatan orang sidin la ilaha illallah Allah kadang kayak itu ditutupi lawan kisah bapak pada masalah memikirkan hukum agama itu kalau tak apabila sidin tawadhu berarti sidin berpandar di akhir umur itu sekadar merendahkan diri sidin. Artinya tawadhu itu merendahkan diri seolah-olah sidin itu pada sanggup mengucap la ilaha illallah. Kalau orang awam beda, anu kada la ilaha illallah kada husnul itu orang awam. Jika karasia ulang anak mati juru udah hilang la ilaha illallah ya jadi mau dikir anaknya kan menapak kalau kamu ala asik la ilaha illallah terjulung kolong ya anak mati jadinya anak kacak anak nih rahmat anak la ilaha illallah itu anak makasih berarti kan sampai la ilaha illallah la ilaha illallah kada menentukan. Kalau ikan apabila la ilaha illallah terletak memang hadis Nabi man qala la ilaha illallah bi akhir umur dakhala masuk surga aja kelak. Tapi madang dia belum tentu imbah mati itu langsung cuma dakhala ada harapan masuk tapi apabila sudah dia sedangkan dikubur mau menghadap jamat ribuan tahun tentulah dalam kubur itu raudatun min riyadil jannah tentulah di dalam kubur orang itu satu kubur dari kubur mesti dipukuli orang ujurnya ada tiket surga tapi menghadap dia kan kayak itu hadis Nabi Allah mangqala la ilaha illallah bi akhir umri dakhala jannah. Siapa yang akhir umurnya mengucap la ilaha illallah maka orang itu akan masuk surga. Pasti masuk jawabnya Allah Ta'ala jawab daripada isim syarat man qala siapa yang mengucap la ilaha illallah dakhala jannah maka pasti masuk tapi imbah dia dalam kubur kada ada jamin walaupun la ilaha illallah menjamin di kubur itu gawian seorang kalau legal itu bangnya Syekh Muhammad tuh Syekh Muhammad mati kada ada mengucap la ilaha illallah malah aku memikirkan hukum udah langsung mati kalau tak kada la ilaha illallah kada ucap sedih. Kenapa? Lebih utama ampun sidin. Kenapa? Karena dengan adanya hukum yang keluar dari beliau itu menjadi perbendaharaan umat Islam yang akan datang ketimbang la ilaha illallah. Itu kalau la ilaha illallah umpama dah umur tapi masuk surga tapi kena dalam kubur kurang imba itu pulang dena terjadi kiamat dibangkit masuk neraka pulang masuk neraka tapi ujungnya masuk ujungnya masuk tapi singgahnya macam maaf la ilaha illallah lalu menimbang lawan sidin nak mati babandar masalah jawaban hukum daripada permasalahan agama lalu orang bingung kenapa bisa bahas ini lalu bisa pada husnul khotimah sidin ujarnya nyawa padahal itu orangnya kayak apa namanya dari siapa orangnya ahli memikirkan hukum permasalahan agama orang mati bersuara aku pikirkan masalah
budak, permasalahan budak kadada dah umur la ilaha illallah. Apakah sidin salah? Jawabannya ujur sidin. Seorangnya nabada, soalnya awam sama manta ilmu aja kata baik, ilmu aja kata tahu. Lalu dakal jannah, ini mau langsung surga. Masih dalam kubur, ini jejak bubuhannya langsung malaikat membawa gadah beribu-ribu. Kalau itu kan, jadi dakal jannah la ilaha illallah itu artinya masuk surga. Tapi ada kada nangin bah mati langsung surga kada. Kiamat dulu, nah ada kiamat ini ratusan tahun, ribuan tahun belum tentu. Jadi sidin itu diceritakan di akhir umurnya mengucap masalah hukum perbudakan. Lalu dikatakan orang sidin itu di akhir umurnya jadi bersuara itu kemungkinan sidin itu tawaduk lawan Allah. Jika dah tawaduk merendahkan diri lawan Tuhan, saking besarnya kekuasaan Tuhan. Lalu sidin kan mengucap itu tadi. Cuma ampun sidin andakannya di pemikiran masalah agama. Nah, itu masalah cerita. Pasal tentang waktu-waktu menuntut ilmu. Ya, waktu-waktu. Dikatakan orang menuntut ilmu itu mulai dari ayunan masih anak-anak sampai kalian umur. Hasan bin Ziyad tetap belajar ketika berusia 80 tahun. Hasan bin Ziyad umur 80 masih belajar. Dia tidak pernah di atas kasur selawasan. Pada suang guling betilan orangnya. Kenapa? Supaya jadi kada betilan. Jadi menyamangan tok guling pada kawal lawas. Imbang guling bangun badi menjadi atas papan bisa samut di belakang lo bangun. Imbang bangun mengikuti pulang buku membaca pulang. Nah ini falsafah orang menuntut ilmu. Siang yang orang bertongkatkan pena, malam bercerminkan kitab. Siang bertongkatkan pulpen, malam bercerminkan buku. Hanya membaca atau mutola'ah. Sini pada suah duduk ataupun berabah di atas kasur selama 40 tahun. Setelah ia berfatwa selama 40 tahun. 40 tahun kada suah duduk di atas kasur, berabah di atas kasur. Setelah ia berfatwa dan apabila berfatwa ulang selama 40 tahun pada suatu guring nyaman. Ini orang belajar. Orang belajar itu kenapa jadi harus bersakit supaya jangan terlena dengan kelejatan nang lain. Jadi nang di kelejatannya nang digunakan itu pada waktu belajar seperti mata. Allah menciptakan mata untuk melihat tulisan. Mata, telinga Allah maulah supaya mendengar orang belajar. Tobat, telinga mendengar, mata melihat. Awak dan lain sebagainya, akal dan sebagainya itu sebagai konsentrasi selama belajar. Jangan memikirkan nang lain pada belajar. Dikadang awak belajar tapi pikiran kasana kamari masa muda. Ya. Jadi 40 tahun sini kada suah berapa? Ada suah berapa? Hanya berapa itu kada suah betilang. Palingan di atas papan, apa? Jadi kuring itu kada kawan nang pina nyaman. Palingan nang 10 menit, 20 menit datang samut mengikut tahilan pulang. Bangun, baca buku, tolak. Masa muda harus digunakan untuk orang yang menuntut ilmu dengan sebaik-baiknya. Kenapa? Karena apabila waktu muda ini dibuang-buang, maka Tuhannya pasti
menyasar mbah sudah Tuhan ada lagi pendengaran kurang, fisik kurang, mata kurang, gigi sudah kena kawal lagi apa-apa kena kawal lagi kalau lagi anu nyaman itu ujar Rasulullah syababaka qabla haramika, waktu mudamu sebelum datang waktu Tuhanmu Tuhannya sudah apa dia lagi nah apa kena kawal lagi otak mana kalau lagi anu ini kan yang dipikirkan kadang yang lain bagawi kadang umpama lagi cuma duit betannya jadi kuitan lalu nyaman itu insiden untuknya. Adapun waktu belajar dengan sebaik-baiknya, adapun waktu belajar yang paling baik adalah waktu subuh. Ini kurang belajar. Kalau udah kita kada cocok waktu subuh, lain di Arab wajar subuh. Kenapa di Arab tuh wajar subuh habis subuh? Karena di Arab itu waktu subuh itu dari azan subuh sampai ke subuh sejam jaraknya, hanya sembayangan tontong sembayangan langsung salam kada ada wirid kelam. Jadi orang situ apabila ke masjid kada boleh ada belikan lagi mbak di sana itu. Kalau negeri Arab nela tak banyak malam ketimbang siang. Malam itu bisa 14 jam. Jadi apabila 14 jam berarti siang itu 10 jam aja waktunya. Jadi lakas pada malam. Coba kan kita di sini mau subuh ya Allah guling ada kurang sudah subuh ulang ambainya itu tuh. Ini sini mengadakan subuh atau antara waktu maghrib dan isya. Nah ini waktunya juga waktu belajar. Kalau orang belajar habis asar itu Allah membawakan ilmu laduni. Apabila belajar antara maghrib lawan isya, Allah membawakan khazanah daripada perbendaharaan akhirat. Kalau habis subuh Allah membukakan perbendaharaan dunia. Jadi 3 waktu ini diutamakan. Nak apa-apa di 3 waktu yang dibanyaki apa anak kasar, anak apa maghrib bisa atau asar. Karena asar itu malaikatnya terbanyak. Karena Al-Quran wal aus ada nengarannya wal asri. Kalau juhur adalah wasyukur adalah mendengar, atau wal isya ada wal asr demi waktu asar. Jadi asar itu pintu gaib dari Allah dibuka. Nah jadi mau orang hendak mencari naon bina ganjil wiridnya habis asar. Hendak mencari ganjil amalnya habis asar sampai hendak maghrib. Hendak mencari sesuatu yang ganjil, yang ganjil ini kena yang langsung dari Allah, karena Allah itu maha gaib. Nang ngaran gaib itu lalu dihitung ganjil. Apabila nang kada gaib dihitungnya nyata kalau umpama ikan melihat di meja berataan ikan pasti menyambat itu ngarannya meja. Kada ada yang mendustakan itu meja. Artinya bandanya ada dan berataan ganap kelihatan nyatanya. Tapi kalau gaib lalu disambat ganjil. Arti ganjil ini langsung dari Allah, bukannya ganjil yang joget-joget itu kata orang lebih banyak ada bisi ilmu, tapi ada mbak berarti Tuhan memberi di waktu itu waktu asar. Hampir bisa ini pintu ilmu dibuka.
maghrib dan isya ini waktu pintu ilmu, pintu akhirat. Seorang penuntut ilmu hendaklah menempatkan waktu untuk belajar, menempatkan, jadi cari waktu-waktu. Nah waktu tuh ya tadi mau ada waktu-waktu itu, waktu itu gimana dong belajar di waktu itu, nah itu tuh maksudnya. Atau kada ada juga seorang belajar membaca buku di waktu-waktu itu. Jika merasa jemu atau merasa muyang atau bosan mempelajari satu bidang ilmu, maka hendaklah ia belajar bidang ilmu nang lain. Contoh, nyawa belajar bab wudu, bab wudu orang itu. Nah bab wudu belajarnya wanita, bab wudu ini sampai bab sembahyang, itu rasa semuyang. Ya belajar itu kan ulimnya merasa muyang, ganti buku, ambil buku Pancasila kah, bahasa Indonesia kah, matematika kah, nah alat-alat dah kok, supaya jangan terlalu berpikir, jadi baca buku-buku nang lain atau bidang ilmu nang lain. Menyawa alim, menyawa bisi ilmu banyak, kawannya membuka ilmu nang lain. Amun nyawa ada ilmunya juga, ya baik nang suat kabar diambil, belajar. Ini kan tadi seorang belajar mutalaah, seorang membaca seorang di waktu-waktu yang ada tadi. Beto rasa muyak membaca bab wudu, banyak banget ada meninggal lambar membaca bab wudu, lalu rasa muyak. Jangan jika alim di sini buka kitab-kitab ilmu nang lain. Mau nikam kada ada ilmu nang lain jangan kada tahu, lebih baik mengambil surat kabar di waktu-waktu itu tadi. Jadi kan asik baca surat kabar, tonton baca surat kabar, hampir muyak sambung pulang belajar sambungan bab wudu tadi pulang sambung pulang. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu jika mulai bosan belajar, muyak bisa juga muyak mutalaah, bukan muyak belajar. Nyawa di rumah tak mutalaah. Kalau kita buku-buku di mutalaah dibaca, hati mutalaah dibaca-baca, diulang-ulang. Lalu sidin ini tekanan bosan di 2 lembar biasa sekali duduk toh sebutin kitab 5 lembar, 6 lembar, 7 lembar. Lalu malam itu tekanan bosan atau 2 lembar aja sidin mau ulangi. Imbah sidin bosan, ada 2 lembarnya dapat, rasa muyang, tutup sidin buku. Lalu beliau berkata, bukakanlah kamari buku para penyair, bawakan kamari. Sidin ilmu banyak, jadi sidin dikiau sidin ada orang ya sidin, atau pada waktu belajar sidin waktu mengajar menerangkan tadi masalah masa sembahyang. Biasa belajar tadi itu 5 lembar, apa hari itu 2 lembar semuanya sidin membaca menyambung itu. Lalu disuruh sidin orang yang lain ambilkan kitab nang lain supaya jangan sidin merasa bosan. Amun kita kada merasa bosan karena kita kada ada basic kita perlu ilmu. Punya nang kaya Abu Abbas sidin banyak ilmu. Kalau kayak kita mencari ilmu. Jadi sidin kan orang banyak ilmu. Ibnu Abbas benar asik mengajar biasa 5 lembar sekali belajar entar. Kenapa pada waktu itu 2 lembar aja rasa muyak sidin, rasa bosan menutup kada juga pelajaran. Disuruh sidin nang lain ambil kitab lain, kitab penyair. Ambil apa sini kitab syair pulang dibaca sidin padang sidin muyak. Ini sidin nang muyak, kada ada murid nang muyak. Ini kada ada, kau itu aja pelajarannya bikin aja itu tauhid pulang cukup gara otaknya mah. Ya kan ilmuwan kada cukup.
kada cukup, nyawa kada cukup, akal nyawa kada sanggup, jasad nyawa kada sanggup, apa kada sanggup, seribu lagi yang kayak nyawa kada sanggup. Bisa edit baik nyawa belajar dari bawah sisi waktu kayak belajar kayak tata cara belajar nih makanya jadi pondasi bawah nana belum fikih belum Al-Quran belum yang lain itu pondasi bawah menangkal fikih yang punya tauhid tak kawannya mah ilmu hati belum. Ini yang bahari yang sudah 25 tahun yang lewat bahari itu 25 tahun sudah 25 tahun belajar di bari wirid yang sudah duanya wirid itu dibacakan sudah sekitar 25 tahun kitabnya ada wirid di situ siapa membaca wirid itu sehari 7 maka orang yang membaca wirid itu dikali 2 tahun dulu malakan imbah 2 tahun ini melihat lawan manusia ini bacaan alim ini kada tahunya ini kada mampuin tahunya itu amalannya tak tapi itu nang sudah belajar di tahun 2 hitung mulainya ke atas 25 tahun cari siapa nak 25 tahun minta wiridnya sana karena jadi menyebut kamu alim mun mengamalkan itu cuma melihat 2 orang ini alim ini kan kada alim ini kan ini orangnya kada cukup modalnya kada cukup belajar ilmu kada cukup belajar pikir kada cukup belajar tauhid kada cukup akalnya kada cukup belajar hati kada cukup yang ini panggapan yang ini tahunya melihatnya mungkin tak ada wirid ternyata tapi itu cari nang orang belajar di sini nang sudah 25 tahun ada wiridnya tuh kada sambarang kok orang maiti muamuan nyawa itu biar kada maiti kan mau baca jam kan tahu aura nyawa aura kasih pakmu begini ka Pak Awal tahu ada begini aja akidah mau apa begini ka ada jadi mana aja sisi waktu tahu aja ini orang tuh ada cukup ini orang ini kada kau belajar ini akalnya kada ada orang ini kada kau belajar ilmu hati kada kau konsentrasi orang ini disuruh berzikir kada sanggup disuruh baca taubat kada sanggup juga disuruh ini kada sanggup juga suruh duduk aja duduk mendengar kan untungnya juga kada semua boleh Habisnya jual itu lawang jurang apa jurang kami nang atau apa itu jurang lawang kan lawangnya bukan lawang jurang boleh semua orang kontennya itu orang yang sudah 25 tahun bahari belajar di sini ada wiridnya itu diajari ada 25 tahun yang lewat jadi nang mulai ini hitung 25 tahun cari siapa belajar 25 tahun pada matian juga wirid tenang bahari di badi Habib Pansaiban nanti dipanggil di bari jadi acara di bari orang wirid nanti minta ada juga cuma orang nambah bari lalu diamalkan wirid nanti orang membari itu jurang kan baca ini waktunya ini sekian jadinya mulai orang tuh tahu oh ini bacaan kada alim ini bacaan alim atau ini orang ini kada sanggup belajar tauhid oh orang ini kada sanggup belajar tasawuf oh orang ini akalnya fikih aja yang cocok oh orang ini ada di dalam hatinya sedikit rasa sanggup belajar dan mengamalkan ilmu hati tahun itu orang bisa wirid entah rasa-rasanya itu wiridnya entah
Allahumma wafiqni ala khususiyati kulli mu'minin wa mu'minatin washab wa ma'ani masyariatihim hatta la ara ahadan li abidika aiban wala ganban wala takhlid wala takhbit ila uyubi wa dunubi wa takhlidi wa takhlidi Allahumma narik lagi juga sama ingat Allahumma wafiqni ala khususiyati kulli mu'minin. Ya Allah, berikanlah aku satu jalur yang khusus ala khususiyati kulli mu'minin. Nah, aku kau melihat daripada dada-dada, otak-otak, pikiran-pikiran, roh-roh tiap-tiap orang baik beriman. Khususiyati kulli mu'minin, daripada orang beriman laki-laki, wa mu'minatin, dan beriman, dan orang beriman perempuan. Keadaan yang aku lihat kecuali lawan mereka itu apa nama ada. Khususnya kullu aiban wala janban. Nah, aku lihat keadaan daripada mereka akan dosa dan aib mereka, tetapi aku itu yang baik. Itu kalau doa. Tapi Tuhan memberi sebaliknya. Itu orang yang sudah 25 tahun ada contoh cari orang yang sudah 25 tahun doa. Nah, ada orang yang sudah 25 belajar di bari wirid nanti jadi sehari dah malakan 7 tapi nyawa nama malakan bisa apa juga malakan itu dicari sekira obat tangguhan mengaliri benar obat tangguhan timbung bujung jadi Pak Belalang ahli itu nambah tangguhan ngarannya ada orang membaca itu untuk melihat sesuatu lewat orang itu yang baiknya aja. Jadi orang itu pada melihat jahatnya, baiknya aja. Walaupun hati seorang umpama hati ada pada sinjuan, tapi membaca itu lambat laun hati umpat baik. Jadi obatnya. Cuman itu kali ingat lagi lu doanya. Dua baris saja ingat, sisanya kali ingat lah lagi 20 tahun. Sedikit lagi lah. Lalu sidin jika merasa jemu atau bosan, lalu sidin mempelajari satu bidang ilmu, atau dan sidin mencari kitab penyair. Jadi asik belajar. Biasa sidin belajar fikih umpama 5 halaman. Kenapa pada waktu itu Ibnu Abbas ini belajar cuma dua halaman, cuma 2 halaman. Karena menawasakan lagi sidin ini, malahan sidin rupanya sidin ini bosan hari ini itu, jadi cukup rasa 2 lembar ini sudah rasa lain. Lalu disuruh sidin di antara kurang yang belajar ambilkan kitab syair itu baca sidin menghilangkan ke jemuan tadi. Nah, kalau si guru jemu wajar, seorang jemu alim garang sudah nyawa. Hau kitab nang itu, isinya ya. Alim garang dulu nyawa. Amun guru jemu wajar aja banyak pikiran atau banyak duit. Mun nyawa jemu nang mencari ilmu itu nyawa ke guru lah. Ayo. Aja kitabnya kalian naik buahnya aja, itu aja. Alim garang sudah nyawa. Takut dulu. Alim lah sudah. Alim menyebar. Lalu makanya disuruh mansasaki nang bawah di bawah aja pada sasa. Nyawa hendak mau ulah titian rumahnya aja ada beuruk. Jalan mana nyawa naik? Itu apa aja? Kitabnya jangan kitab lain dibaca saja. Apakah pulang? Nyawa ada cukup, otak nyawa. Ajarkan tauhid kada cukup. Ada malakan juga. Malah ujungnya kan pandai sama mata. Belajar ilmu hati. Kada tahu, tapi kada koyo amalan.
baik nang kau diamalkan ya, makanya cari ilmu nang seorang kau ma'amala katimbang mencari ilmu seorang kata kau ma'amala nyawa tuh tulang ke pasar di rumah baju habis tulang apa nukar baju tuh amun anggaran sabuting gua masih tabah amun nukar 10 ada tabah ya lah mengalih nukar beneran banyak kan nukar ada orang pakai baju langsung 10 gila nyawa tuh lah pakai baju lapis 10 jalan keluar rumah jalan jadi jenang kawan karena jamnya bisa kawan kita nih kandar kena maksimumnya 10 lapis baju kurang aja pakai baju satu lapisan dua buting sandang apabila diket sebuting tapas mahadang karing pakai nang sabo teh menukar baju penyangkar kita pakai menyasaki lama nah itu ilmu cari ilmu nang seorang kawan maka ilmu nang iya itu adalah ilmu nang kita kawa ma'amala amun mencari ilmu tapi nyawa kada kau ma'amala kan jadi apa bisi kendaraan gak semenunggang bagaimana nunggang yo hujat anu pangnya kandaran wa ini metek pang bari bagi bedek bari bagi kandaran wah ini metek pang ya tersalah-salahnya terlanjut meluncat ujar bener carilah ilmu nang seorang kawa ma'amala nah itu kalau tegawi membacangkan tegawi sama yang kayak bisi lamarin baju banyak bang lamarin banyak bisi baju tapi ada apa mbak hari-hari paling salam barokallah nyata sisanya pak ada nang pakaian bulanan ada pengantin hanya memang nanti bulanan ngarepnya ada pakaian mingguan mun hari Jumat baju putih ya Allah nah kan ada juga di hari-hari artinya kayak itu juga mencari ilmu nah anggaran seorang ulama maka itu yang memalakan baju itu kita nukar baju untuk dipakai ilmu itu dicari untuk diamalkan bukan biasa dipandang diamalkan ilmu lalu apa sih asik-asik Ibnu Abbas mengajar lalu muyak sedikit karena muyak biasa 5 lembar kenapa hari itu 2 lembar aja muyak sedikit tapi muyak orang berilmu banyak aja ilmu nanglah ambilkan bang sini kitab syair banyak sedikit pulang kalau kayak kita udah muyak belajar alim enggak sudah seorang murid namuyak babul bulan menggurunya namuyak wajar kurang guringnya lah gurunya adanya kurang duit bang kurang guring kalau asa panen penjenak asa tambah yang berarti hendak guring lah dikarenakan baru jamnya habis dipindah sini ke buku nang lah ada kita nang boy seorang belajar seorang buyak apa gitu sini tuh ando apabila alim dia cok sama parut lapar mencari makanan orang menuntut ilmu itu sama orang parut lapar dengan makan inya mau obati lapar jadi dengan ilmu inya mau obati mau menutupi kekurangan kejahilan dirinya ada menguyakan kayaknya mana ada hari mencari duit miak lah tapi masalah ibadah bisa boy nah ada babanda bang jangannya upahnya babanda mbak sujud 10 kali amas segerang-gerang dia di bawah anu menjadah datang malaikat Jibril amas berjadah hari itu seorang Jibril ikan rumah anu har lagi bawa bantal ada amas saya kucing malam di situ pada japai mau masih bunyi lagi
Aneh apa aja lah. Nya apabila sesuatu nang kada benda itu moy. Ya, tapi kalau nambah benda kadang moy. Ada moy. Bapak gawe hari kada moy. Kalau tuh kayak apa aja. Payu mah kadang yang penting balali mata melihat abang hijau masuk oleh mata. Payu mah kadang yang penting anu masuk oleh mata. Di rumah ya kada jadi di aja Pak Haji. Baik masuk oleh mata kalau ayo kadang coba Pak Haji suruh sembahyang 2 jam. Kira-kira apa yang terjadi 2 jam suruh kada boleh putus. 2 rakaat sekali salam bangun pulang, 2 rakaat salam bangun pulang. Kira-kira apa yang terjadi? Kada sampai setengah jam ya tersandar sudah sudah. La ilaha illallah. Jadi kita ada enggak. Jadi Pak Haji aku disuruh sembahyang sejam mohon ke pasar ya Pak Haji. Pasar dia kada jadi duit tapi mata si sigan awet muda. Ini banyak nang dilihat itu awetmu mau hendak ada amalan lagi supaya lambat Tuhan. Gancangnya menonton ke mos atau kartun lambat Tuhan mah. Makanya tonton Tommy dan Jerry, Oli ini. Ini jadi topis, so jadi ciri. Jadi akhirnya lah orang guring soal anak makan pas menuruti si Tommy, si Jerry, batis cingkit cingkit. Jadi itu amalan awet muda. Malam selain pada baca selawat, menonton mos penyakit. Rojo malah atau nonton lawak sekali. Itu awet muda tuh. Sekira nang tak kurih, jadi sarap-sarap tuh si garam itu sedikit kita. Apabila merasa bosan mempelajari satu ilmu, Muhammad bin Hasan setiap malam tidak pernah guring. Ini si Muhammad bin Hasan setiap malam ada suah guring. Di sampingnya disediakan beberapa buku, kecuali habis buku itu dibaca di sini nanya beberapa buku. Berarti lebih pada 3 kitab, 3 buku. Ada nang tipis, nang kandal. Anu kada 3 tu dibaca sidin dulu kada habis, kada artinya mutalaah. Seorang mutalaah bahari sekolah kalau lagi sekolah itu banyak bisi buku. Ya kalau bawa kitab-kitab kalau ada nang tipis-tipis jadi wah ini termasuk mutalaah ini. Jadi mau kada habis sebutin kitab nang tipisnya nih kada guring orang. Ada Muhammad bin Hasan sampingnya disediakan beberapa buku. Apabila merasa bosan mempelajari satu ilmu, beliau ganti nang lain. Jadi paling kurang diganti 3 bantal, 3 buting buku dengan 3 buting ilmu berbeda. Ada Pancasila, ada matematika. Nah gue matematika kada tahu guring lagi kalau ada matematika atau teka-teki silang melatih kecerdasan otak mata mengantuk. 3 buting bisi buku. Apabila merasa bosan mempelajari satu buku ini diganti sedin tahun buku nang paling kurang 3 buting bisi tamat membaca buku saban malam mutalaah. Dan beliau menyediakan menyediakan air putih di hadapannya jika merasa mengantuk. Jadi sedia banyak merasa mengantuk presiden tamu kusuk sidin kama mata supaya sigar ada kita kadang mengantuk selajura ini juga nikah handa gitu. Jadi kadang merasa muyak ganti buku, mau sudah ganti buku mata benar rasa pada benar lain sudah ambil sidin banyu coba sidin sampai kasih mata sigar pula mata. Jika merasa mengantuk, beliau meminum air tersebut untuk mengusir rasa kantuk. Mana ngantuk minum banyak atau tabung asam sidin. Mana ngantuk minum setagok 2 tagok ampi mangan monggo. Beliau berkata, kantukku itu timbul dari sifat panas. Itu mengantuk itu timbulnya dari sifat panas. Kita nih seharian bagawi, ya lah. Sah bagawi itu membakar
ibarat mesin tuh hidup doa bakarnya. Imbah tuh tong bagawe siang, kalau malam nih masuk malam. Imbah masuk malam, siang terima bakar, malam itu timbul jadi uapnya, uap atau jadi asap. Ya ya kan asapnya keluaran. Hasil pembakaran siang atau bagawita atau penjelanan jadi malam tuh ibarat kayu bakar orang dibuat orang kayu bakar itu diapit kada langsung habis kelak, kecuali api itu memakan sampai ke ujung kayu, habis sejam karena jaraknya hanya hilang baranya. Nah tinggal kukusnya aja lah yang kayak kita uang kukusnya tuh keluar kada lawas ya kebajuan mata kebajuan mata lalu rasa dingin mata lalu nyaman kantuk itu timbul dari panasnya di mana ya seorang seharian begawe itu awak bagarak tangan bagarak atau olahraga olahraga itu artinya membakar. Jadi awak itu membakar daripada bilang awak dengan bagarak tadi, artinya menimbulkan sifat panas. Imbas sudah sifat panas karena dingin, tuntung bagawe nanti makan malam karena hanya keluar asapnya timbul. Sudah malam sudah siang ada lagi membakar malam karena sudah jadi ibarat kurang harang tuh kayunya dibakar ya kalau malamnya karena jadi haram sudah. Jadi malam karena sudah anti pegawai maka harus ditolong dengan air jadi mana kata di panggulingan bawa baju dingin kada mampan juga bawa gayung bawa gayung bajunya segayung pangkungas muka ada juga minum segayung anda muka ada juga mandi laut jangan panas pembakaran kolot nanti ada orang kebakaran rumah nyarak api lagi kenapa jadi nyarak kuning tuh karena ada dimakan sudah habis nang dimakannya hilang warna timbul warna abang nah timbul pulang asap putih. Asap putih itu melambangkan habis nang kalau asapnya hilang berarti lagi baru nah kalau ada kebakaran hilang mana bawahnya asapnya berarti itu apinya lagi baru makan. Tapi kalau asapnya sudah putih berarti sudah habis makan. Nah tetap kita mengetahui asap kalau di hutan ada banyak asap di hutan atau di gunung itu asap tuh di atas langit tuh warnanya hilang berarti lagi harakatnya namun sudah putih berarti sisa-sisa kehancuran dari putih tuh. Nah itu tuh cukuplah mudah-mudahan duduk di meja sini dosa kita ibu bapak seluruh keluarga kita dan Allah dan mudah-mudahan hajat kita dunia akhirat Allah dan mudah-mudahan berbuatnya di hari makan Tuhan alim dan mudah-mudahan lagi hidup beriman nanti pun bersaiman dan mudah-mudahan lagi di akhirat nanti dikumpulkan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jannatul firdaus wa hadratil nabil fatihah Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa qana bidin al-tawil wa qana bidin al-tawil wa qana bidin al-tawil Allahumma naqbul bana bidun hidayatika kama amarta Allah min syamsi wa min abada wa qana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar sallallahu alaihi wa Muhammad wa ala alihi wa sahbihi rabbil alamin la ilaha illallah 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 Muhammadur Rasulullah
la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bi kulli lamatin wa nafasin adada ma wasahu ilmullah.